nkhani ya tribalism maofisi Alexander ukayuona ikupindulira dziko la Malawi kuti tizilenda uyu mchewa uyu mtumbu aya wawa ajose nudindo kumakhale apafoda awandi athu awandi achewa apase nudindo wabwino uyu mtumbu kampase transfer yakumuzi mtsikana wanu imwe uja wabweranso ndi nkhani zina. Anyway, mtsikana ameneyu tinanena kale kuti ndi wolusa amapanga mademo yekha kupita ku Capitol Hill kuja yekha kukanena za community kapena dera la kwawo la ku Shire Valley, ndipo anthu akumene kuku ndi onyadira kuti ali mchiphona chimene chachikazi chimenechi chimene chimayesetsa kumbali yake. Komano the good news is pali bad news ndi pali good news. Yeah, the bad news is nthawi zambiri akapita kolongosola zimene akufunazo Capitol Hill kakuti chani zonse zimene amakamba anthu ajawo samazitengera kalata yake osamulandira. Koma pano good news ndiyo kuti munthuyu wangoganiza zongoyimira wa MP basi kuti I think mavuto amene wawa akuzo kupangidwa sorted out kuti iyeyo ndi membala wa nyumba ya parliament. Choncho kuli CDF amene kuja 200 million ndikuti zimene amafuna iyeyo kuti ma MP ena achite azachita yekha ameneyo, ndipo akuonekanso kuti ali ndi mtima ofuna kuthandiza komanso kukhudzika ndi nyengo za anthu aku Shire Valley komanso a Malawi. Ndiye apa wapita kukayendera manyumba 18 amene dzulo a President Dr. Lazarus Chakwera amati amanga manyumba a polisi 18. Ndi ali kumalo kumene koko ndi timumvere atiwonetse kuti kodi kumene koko manyumbawa ali kuti manyumba a polisiwo. Guys, thank you so much Malawian cameras. Amalawi komwe ndi permanent solution ya forex kodi kumanena kuti tili ndi atsogoleri otani. Mr. President, your cabinet has failed you. Ineru nkanakhala inu I could have fired the whole cabinet chifukwa achititsa manyazi munthu wankulu apereka malipoti abodza. Funso nkumati kodi ndalama za ma project osewa zapita kuti ndipo wadyani mwana wa ndani ndalamazo. Komanso with the period of campaign ma project ena ngati ano amene mwayamba muamaliza kapena it's just a part of the campaigning ufuna kunamiza Malawi. Mwayiona chinthu chimodzi boma lanu kunena kuti Amalawi tinayira m'maso simungati namizeso ni momwe tikuchitiramo. We are fixing this country kunama ife tizibweresa chilungamo pantapa mbalambanda aliyesa azionere yekha. Your cabinet, Mr. President, you have failed Shire Valley, you have failed this country. As I said, musona mwalepera kupereka permanent solution ya njala, mwalepera kupereka permanent solution ya mafuta komanso forex Malawi. Chosejo anthu ama business akulu ngati mwenye ma China wa amatumiza ndalama makwawo amangodziwa kubweresa ni mapesi lipota kugula katundu. Have you ever cross check kuti katundu amabwera ziwase ndalama zoma kunena zichaka pena amakhala kungonamizira kuti ndalama zo akugula katundu akutumiza makwawo. Mr. President, you need to fix your cabinet, although the time is up. Thank you. Like, share, Malawian cameras, subscribe.